misuku kufika pano papo safuna kuyenda mtala mukamuka yayi chisomo yayi Grand Muhango fotokoza ndithu kuti yayi chamutengera tsogolo lino chikondi chake kutito aendere anthu akuno kuchitipa tsogolo lino kukwera pasanja tsopano anthu nthungululu manja mwamba kukondwerera kuti tsogolo lino wafika pamalo pano mayenda abambo anyamata asungwana posachedwa pano kuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambo umenewo kuno kuchitipa. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi and the President of Malawi Congress Party, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, imwe mwiza pa malogano, nchindi zipelekekeso kwa imwe wa Secretary General wa Malawi Congress Party, wa dada Richard Chimwendo Banda, ndiposo nchindi zipelekeke kunduna zose zilipano, ndiposo na wose au wafuma ku National Executive ya chipani cha Malawi Congress Party. Nchindi zikupelekeka zikulu kwa Paramount Chief Kyungu, imwe mulinasepano ndiposo Senior Chief Mwaulambia na mafumu wose imwe mwiza kuzakapokelera wa President. Va President pa malogano pa Chitipa Trading Center vantu wangwamba kunjikana 6 o'clock na mlenji kulindirira imwe. Andi apa chibaba chao chose chakwanilisika kuti imwe mwafika. Maoko mchanya para tampokelera Chakwera kuno kuchitipa. Maoko mchanya. Kwacha! Yeo chomene wa President. Panyango ya sono wa President. Au wambenge kumpokelerani. Nanga uli nyengo ya mara wa Senior Chief Mwaulambia. Waone sesienge kutika nyengo wa dumuleko chomene. Mtunda imwe wa President ngutali. Mwafuma kuntalire. Kweni mkutaso kumisuku miseu ya kusuzga. Wa Senior Chief Mwaulambia. Tauzgani na kuwapokelera wa President pa malogano. Para wakumalizga waka wa Senior Chief wa Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party vani pokerengeko yeo chomene mumaro mwaba nyane na Paramount Chief na pano wa Karonga tikumpokererani President kuno kuchitipa tini bakondwa chomene kuti mwafika mayiro tikawalimoza kumpira between Chitipa United and Blue Eagles mupira wo tikawina ngati Chitipa United tiyo kawakondwa chomene tikuti yewo kuti mwiza nkakwamba kuti President wazakagone pa Chitipa pano vikungana mura vinandi chifukwa vana va business maroji maresthouse akazora mayiro and rent kuti parije room yikagurisishanga less than 10,000 kwene vantu vakazura tikuti yewo mwizenge ndena President wakuona masombenya ngati imwe. So tikumkumbirani uweme ni nyengo ya election campaign iwemi chiuto wa mtumbikeni pa utinyengo ya mara tangu warumoza mayiro tangu warumoza kunthalire sono mukuta kumisuku and you go to Karonga tikumkumbirani uweme jomene yewo thank you very much. Zikomo kwambiri Senior Chief Mwaulambia. Takwezani manja amene mwalandira President malo ano. Aliyese dzanja mwamba. Kwacha! Dr. Chakwera! Bwana President, ntchito yanga ndi ziwiri. Yoyamba kulumikizana ni mafumu kulandirani malo ano. Kachiwiri ndifuna ndikuonetsereni mwana wanu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno. Koma ndisanatero Your Excellency ndofuna ndigwirizane nawo mafumu a business onse malo ano kuti ndikoyamba President wa dziko ali President kugona kuno kuchitipa paloji ya munthu wa kuno kuchitipa mwaonetsera kudzichepetsa kwanu komanso kopambana mwaonetsera chikondi. Dzulo muchanenera Senior Chief Mwaulambia taonera nanu limodzi mpira ndipo ndakugwirani bwana itachinya Chitipa munadzuka kuombera manja inu ndi Chitipa United. Ndakugwirani kuti ndinu supporter number 1 wa Chitipa United. Ndipo bwana Chitipa United ndi timu imene kuchita bwino kwambiri dziko la Malawi kwa zaka zingapo. Koma ndiyambire kumeneko Your Excellency. Ndinu President amene munaganiza kuti kuno kuchitipa kukhale stadium. Mwamangira stadium ija Your Excellency. Ndipo dzulo mwandinong'oneza
kudachi mwendo malizani mastandi onse amene atsala kuti tikhale ni mastandi apamwamba kuti kuno ku Chitipa kukhale stadium yapamwamba kwambiri. Imeneyi njongo yamba phase 1. Your Excellency, mama uno munali kunthalire timakuonerani ife tinali kukameme mukutsekula chipatala chapamwamba kuno ku Chitipa kwenikweni kunthalire. Mulungu azikudalitsani. A president tipitirize kutokozani chifukwa msewu chawailomba pamene tikunena pano makontrakta ali pa ground kuonetsetsa kuti ntchito kumene kucha zizichitika ndipo zikuchitika. Kuchoka pano kumapita ukameme tsopano kwamba kufupika asanathire tala koma zikuchita kuonekerati kuti msewu ukhala pamwamba kwambiri. Your Excellency, kumene konso mwamanga zipatala, mwamanga ma school block, mwamanga admark yatsopano kumeneko zimene anthu akuchitipa kuno zaza kuiwalani. Bwana President, ndikufuna nditokoze koposa Mulungu kumwamba. Mwabwera kuno pa chigalimoto apo tikuonapo nkhope ziwiri. Nkhope yoyamba ndi yanu a President, yooneka bwino yokongola yosalala. Koma kumbaliko mwatisankhira mnyamata engineer Vitumiko Mumba, mwana wa kumzimba kuti aende nanu limodzi mu masankho ameneyo. Ndimafuna kunena on record komanso history, palibe president olamula anatenga ko running mate kuno ku north. Ma president ena amachita kupanga appoint inuyo ndi amene mwatenga running mate muli president wa dziko. Ndiyo kuti inu anthu akuno kumpoto mmakonda kwambiri mukufuna anthu akumpoto akhale nawo pa utsogoleri woyendetsa dziko la Malawi. Izizi Your Excellency sitidzayiwala, tidzapitiriza kuthokozani pa zabwino zonse zimene mwachitira anthu akumpoto. Chinthu china chimene sitidzayiwala, munathetsa kuno quota system. Anyamata ndi atsikana kuno amasankhidwa movutika kwambiri. Ena mapeza 8 points 11 points amakanizidwa kupita ku university. Zinakutengerani na president kuthetsa nkhanza za chipani cha DPP kuti kuno quota system itheretu. Lero anyamata ndi atsikana aku Chitipa komanso the whole northern region akumasankhidwa chifukwa cha zimene na president munachita. Chifukwa choti nthawi yatha zoyankhula ndi zothokoza ndi zambiri, koma ndimafuna ndikuonetsereni na president mwana wanu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno ku Chitipa kwenikweni pano paboma. Anuwira msomwene Songole tapatsa moni hata uzena president anuwira nyengo niyo yamara. Wacha Dr. Chakwera awi naso Dr. Chakwera amumba anuwira. Ntchito yanga president ndi ochepa kwambiri chakwamba nimpokererani kuno kuchitipa kuti mwafika na kwenda taonga yeo chomene. Ine kwane nkuonga abwana president apo mkiza ku ifumbo kapemba network kuyoya sono network ilikuwa mbako tikuonga chomene yayenda ko 1 week yazima chifukwa chakuti amagwirisira genset koma ifunika atiikireko malaini ya ESCOM akafikeko kuti izigwira ntchito. Pano pasikugwira ndi inangogwira 1 week basi. Chachiwiri bwana ndikuthokoza munakweza mafumu kuno ku Chitipa zikomo kwambiri. Bwana kuzera mwa inuyo ndamanga stadium ndi manja anga awa. Muna zabwera nkati muja muna nipanga encourage nnakuuzani ma problems titafika kulilongwe muna lamula kuti yayi atipase drama timalizise stadium. Tikunena pano stadium yayamba ngakhale sinate mokwana yayi. Koma ndikuziwa ndi kuti 500,000 imene mwayika pa CDF mundisire ndimaliza mastandi onse aja. 500 million half billion mundisire ndimaliza mastandi aja musakhuze koso ere. Chachiwiri bwana depot iso ikadamaliziza kuti zizigwirizana revenue ya council. Anthu pano bwana akudikirira za Chitipa United. Aba bwana pepani anyamata munaona mena kumenyera mpira moja.
koma chimene akusowekera mayendedwe. Mutati mwapanga pena paja kuti ayi muwapase basi zitakuthandizira kwambiri bwana wanga. Kwacha timaona ambiri amaenda muzima basi zija zimakoporo nanga ife tinalakwa chani bwana? Bwana ndilipanzi ndikufuna basi ndilipanzi bwana. Bwana mwatimangira secondary ina atina Masasa Community Day Secondary School. Bwana palibe magesi. Ndaka ndikunena ndi Escom anatichaja 24 million. Ndendera zambiri zinatera pa stadium. Ndedi kupembaso transformer bwana. Ndayesesa kuika masola nde usiku amazima ana aulepera kuwerenga. Paichi bwana ndikupembaso. Komalizira bwana ndati ndithokozenso. Panali mabanja ena yake 4 amalepera kulipira fees ana awo ku university. Ninabwera ku State House kuzakupemba kukugwadira. Mwakala mukulipira ana 4 ku university. Ndati ndipanga ripoti mmozi mwa iwo wamaliza pano akufuna kuyimira ku Kameme Isaac Mwepa. Ichi bwana anthu aku Chitipa akuthokoza kwambiri. Enake so atatu amene asala ndikulupirira nawonso muwamalizira. Zikomo kwambiri. Bwana mnyamata ndi ameneyi nde naona atangoti basi aliyesa anaombera m'manja. Kanga ndikuchitipa kuno ndi Paramount Kyungu yomwe chimene akufuna ndi basi. Bwana President, anthu awa ndi akumbutse kuti tsiku lovota pa 16 vote adzatsekula 6 o'clock ndipo adzatseka nthawi ya 4 o'clock. Inuyo amene mukavotera ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso President running mate engineer Vitumbiko Mumba. Chizindikiro cha Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndicho chili pa galimoto apocho tambala wakuda. Chizino chosasowa kwambiri tambala ndi amene amatitsutsa mamawa amatithandiza ntchito zambiri kuti tidzuke nthawi yabwino. Ndiye kuti inu mukakanyamuka kwanu mwina ena munataya chovotera simukuchiona koma tigwirizane ngakhale unataya chovotera dzina lako la iweyo kumeneko lilipo. Mwaichi usagwere mphawi. Pita kumalo ameona lembetsa voti dzina lako ukalipeza. Akakupatsa chipepala ukaona nkhope yosasowa yokongola yabwino yosaphwanyika yooneka bwino. Pakati pake pali tambala wachani wakuda. Kumapeto kulikodi ukachonge ka box ngati umatha kulemba chonga. Ngati sutha kulemba akupatsa inki kuti utani iweyo ukatinde. Kuti zabwino zimene Chakwera ayamba kuchita dziko la Malawi zipite pachani kodi patsogolo. Koposa inuyo anthu aku Chitipa mwana wanu engineer Vitumbiko Mumba wakuno kumpoto ayendese nawo dziko pamodzi ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Your Excellency ndikupempheni modzichepetsa kuti muyankhule mtundu wa Malawi komanso abale wanu akuno ku Chitipa. Zikomo kwambiri Your Excellency. Wacha. Asinyo. Mwaulambya amene mwalankhulira mafumu wonse including Kyungu Paramount kutilandira kuno nchindi zikumwenererani ni mafumu azanu wonse wena wandanda udera iyi. Nduna za boma Thank you. Nduna za boma zonse ulemu wanu. Tsogolera chipani ulemu wanu.
akandidati wathu wali wonse pakwenera mchindi pokerani monire monse kweni munigokere niye wenge mchichewa okondedwa chaka cha 2020 mudanipatsa voti yanu kuti nditsogolere dziko lino ndipo ndifuna ndikuthokozeni kwambiri. Kuti nditsogolere dziko lino pa nthawi yosautsa yovuta, nkuti nthawi imeneyo kunali mavuto okhudzana ndi kupha tsogolo la chinyamata ndi atsikana ndi futi za quota system. Nthawi imeneyo kunali mavuto akuti ngakhale zinthu zimene zinkagwira ntchito kuno zidali zitalekeka kalekale monga njanje ndi zina. Nthawi imeneyo kunali mavuto akuti ngakhale mlimi kugulidwa zolima zake pa mtengo wotchipa kwambiri, kungochita molanda. Kunali mavuto akuti matenda kufalikira pena paliponse abale bathu kutayika. Kunali mavuto ngakhale nthawi imeneyo isanakwane akuti anthu mpakana amachitirana maupo, president atatisiya wa dziko, maupo osiyanasiyana ngati usapereka ulemu ngakhale kuthupi la munthu amene watisiya. Kudali zinthu zosiyanasiyana zakuti ngakhale kuno kumpoto wena amachita kulengeza kuti kuno sikungachoke mtsogoleri ayi. Kudali masautso wakuti mmaganizidwe a anthu kuno kumakhala ngati kutali koduka kotayika kosafunika kusamalidwa kapenanso kuganiziridwa. Kunali masautso akuluakulu akuti ngakhale sukulu sizinali zokwanira, zipatala osakwanira, komanso angakhale iwo amene akuyesetsa kuti mwina agwire ntchito mokhulupirika wosakwezedwa pa ntchito zaka za nkhaninkhani. Ndikhoza kulankhula zambirimbiri za zimenezi. Kuno kwathu ngakhale anyamata amene wanenawa wa Chitipa United zaka 8 amakasewera home ground ku Karonga, koma dzulo ndaona thousands akuonera mpira kuno wa Premier League. Ndiye kuti wakondwera kuti akhoza kumaonanso konkuno anthu amene sakadatha kuyenda mtunda ukaonera mpira kumeneko. Ndikhoza kukamba zambiri, koma ndikuwuzeni kuti mu zaka zonse izi zakhala ngati zaka zakuti voti yanu ya 2020 idanithandizira kubyala mtengo wa zipatso. Mtengo wa zipatso, zipatso zimene ziluthandizira alimi kuti akhoza kukhala ni mitengo yabwino pa zolima zawo. Mtengo wa zipatso yakuti tamanga infrastructure yakuti ithandizire paliponsepo. Pali pano tikumanga infrastructure yolimba kwambiri. Misewu yake siyofanana ndi misewu imene timalima kumbuyo kwaye. Ndi teknoloji ya masiku ano yakuti misewu ikhalitse. Ndipo tamanga infrastructure yazipatala zambiri, masukulu ambiri, mabloko ankhaninkhani. Chipatala china nchimene ndimakatsegulira kunthalire lero. Izi zinthu zakuti tili kuyika ngati kuthilira mtengo wa zipatso. Ndipo mtengo umenewu ubereka zipatso za nkhaninkhani chifukwa anyamata atsikana wana amene tsopano akupita kuma university nkumathandizika ngakhale ma fees. Anthu oti amathandizika 10,000 lero amaposa 32,000. Ndalama zakuti ziwathandizire. Anif amene akhala ali kupereka ngongole zathandiza anyamata ndi atsikana kutele kunkuthilira mtengo umenewo. Ndipo zipatso zake sizinaonekepo ngakhale panopa. Nchifukwa chake tikunena kuti tikafika pa September 16 mwezi wa mawawo, inu ndi ine tigwirizane kuvoterabe Chakwera kuti apitirire kuti tsopano zipatso za mtengowu aliyense adyeko. Chifukwa sizikhala bwino kuti tidule mtengowu pa usanabereke zipatso zakuti inu ndi ine tikondwere nazo.
takhala tili kuthirira mtengo umenewu koma mu zaka zovuta kwambiri, zaka zokhala ni masautso osiyanasiyana, kotero kuti ngakhale zaka 4 timachita declare state of disaster chaka chilichonse, koma kunali kuthirira mtengo kuti kutsogolo kuno tikhoza kudya zipatso zake. Ndiye ndikupemphani inuyo kuti pali pano musalole kuti wina abwere adule mtengowo usanabereke zipatso zakuti inuyo mukondwere nazo, chifukwa ife tifuna kuti chitukuko chanu tichipititse patsogolo. Tathandiza ambiri ndi mtukula pakhomo, tathandiza ambiri ndi ngongole. Lero tachita zitukuko zosiyanasiyana ngakhale kuno kuchitipa za madzi ndi mthirira kuti anthu akhale ndi madzi aukhondo. Zonsezi nkukonzekera kuti tsopano tikolole bwino, tikhale ni zipatso zabwino. Ndiye ndikupemphani wena Chitipa kuti pa 16 September tiyena aliyense wa ife ndi mtima umodzi tikavotere Chakwera. Running mate wake Vitumbiko Mumba ndi cholinga chakuti tikondwele chifukwa zabwino zili mtsogolo zija zayambika kale, ndipo sitisiyiraso panjira kuchita zitukuko zosiyanasiyana dziko lonse la Malawi, koma particularly kuno kumpoto ndi kuno kuchitipa. Chiuta mtumbikeni mose yewo chomene yewo. mtsogoleri wa dziko lino kuyankhula kuchita mtindi cha anthu amenetu anasongana makamaka kukumana pamene pato pa Chitipa boma. Ndiye mmene mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyankhula kuchita mtindi chimenechi, ife bwanji tithamangire ku misuku kumenetu mtsogoleri wa dziko lino akhale akulunjika pakadali pano.